Hello mga kumari kong tunay at napipintas. Ayan. So tatatiobra ni kumari yo. Ag garden mare. Mini garden. Ag mula dyan favorite na nga tarong. Kinji favorite na nga sili. Cheers! O, diba? For the falang kumari nyo. Iwaras ko man mare na itiganagan. Tapno. Dumakkel nga pirmi. Di tarong. Umatidag. Ken lumukumeg. Diba mare? Nag-imas nga iprito ken ipakbet whatever ilungta kasi ibaot ikwa bagoong no iablat nga kunada ti bagoong kitne mga mare nagnginat magatgatang tatan kailangan tayong ti agtipid-tipid o di ba nag-otso-otso pa ina antiyo. Dati nga garden mi mare ket kwa. Iraprapin mi lang no aga po kami jaw. Away kas jay. No agawid kam ti bigat apan agbunag nila kay ko ti ganagan. Tas isimpami. Di bali dati mare ket kwan 4 days na dati ngob-ubraan min kasi inaladan mi pay. Sabay mi lang mare no aga po kami ti awayen. Nagawid kam ti bigat no kwa. Pang kami gamin jaw away ti malem. Abang kami agalala ti masidsida kas jay. Tapno mat day pigsami mat nga kuha. Agpaypayagpag. Charis! Diba? Alang mat mayan tayo nga mangan. Awanan. Ako mo to nga pero mini kumari yun. Awan ko at buyain nyo ti videos nan. Oray madmani. Pagan anusan. Diba? Dita mari mo lang mitatakot sili. Makapaal mo. Charing. Pangpakbot ka din dito, mare. Diba? Ginatang ni ate. Ni Sassy Ron. My sister. Diba? Sige. Sti marang kumari. Tang ka maisok ba? Dati tarang mare. Imun una nga na imula ata. Imun una ti may sa oras. Charing! Diba? Agbuya ka mare. Katang ka ko mga maumuuma. Agyaman. Kada kayo amin nga agbuy-buya. Salamat.